Bienvenido, bienvenida. Si estás aquí, es probable que presentes bruxismo, ya sea apretamiento o rechinamiento dental, consciente o durante el sueño. Iniciaremos la primera sesión de un protocolo orientado a reducir la tensión mandibular, mejorar el control muscular y favorecer la disminución de los episodios de bruxismo. El tratamiento debe seguirse durante al menos 4 semanas. Primera semana, sesiones diarias. Segunda semana, 5 días. Tercera y cuarta semana, 4 días. La constancia es esencial para obtener resultados. Se recomienda una valoración odontológica especializada, preferiblemente con un odontólogo o especialista en trastornos temporomandibulares, ATM, para identificar los factores que contribuyen al bruxismo y, si es necesario, complementar este programa con un tratamiento clínico, férula de descarga u otras intervenciones. Durante las sesiones, evita masticar chicle, tener alimentos u objetos en la boca y procura no realizar los ejercicios mientras conduces o realizas actividades que requieran tu atención plena. Comenzamos con la primera sesión. Permítete estar, sin exigencias. Sin expectativas. Simplemente dejándote llevar. Comienza encontrando una postura cómoda. No necesitas buscar la postura perfecta. Solo aquella en la que tu cuerpo pueda entregarse. Deja que los ojos se cierren si lo deseas. Y lleva la atención a la respiración. Inhala con suavidad. Exhala sin prisa. Siente cómo el cuerpo comienza a entender que puede descansar. Dirige ahora tu atención hacia lo alto de tu cabeza. Como si solo observaras ese espacio.
sin intervenir. Imagina una sensación ligera. Un pequeño aflojamiento. Una suavidad que desciende muy lentamente. Siente el cuero cabelludo soltarse un poco más con cada exhalación, como si una tensión antigua se derritiera sin esfuerzo. Permite que esa suavidad llegue a las sienes. Observa cómo ese espacio puede respirar. Cómo puede calmarse. Deja que cada lado se relaje a su propio ritmo. Como si alguien retirara un peso invisible que llevaba demasiado tiempo allí. Lleva ahora la atención a los ojos. No los muevas. Solo percibe su presencia. Permite que los globos oculares se hundan un poco más. Como si encontraran un soporte profundo en el que descansar. Nota cómo la frente se suaviza. Como lo que rodea a los ojos se va aflojando sin necesidad de pedirlo. Desciende hacia las mejillas. Siente cómo pueden soltarse. Cómo pueden dejar de sostener expresiones habituales. Imagina que caen ligeramente hacia abajo, siguiendo la gravedad, suaves. Pesadas.
tranquilas. Dirige tu atención ahora a los labios. No necesitas apretarlos ni separarlos. Solo deja que caigan en una posición natural. Siente la suavidad que aparece cuando no haces nada. Cuando simplemente permites que reposen. Lleva la atención a la lengua. Siente su peso dentro de la boca. Deja que repose en la parte baja. Sin esfuerzo. Deja que el interior de la boca se vuelva más amplio. Más espacioso, como si se llenara de calma. Ahora coge la mandíbula. No intentes modificarla. Solo obsérvala. Permite que afloje. Que descienda imperceptiblemente. Siente cómo se libera la tensión acumulada. Como cualquier rigidez se vuelve más blanda. Como una puerta que se abre sin ruido. Lleva ahora tu atención a la base del cráneo. Esa zona donde la cabeza se encuentra con el cuello. Imagina que ahí también hay una suavidad que se derrama lentamente, como si esa unión pudiera expandirse y hacerse más cómoda. Más ligera. Siente el cuello por detrás.
como si un calor suave recorriera esa zona. Dejando que cada fibra se alargue. Siente cómo la nuca se entrega al soporte. Como si el cuello recordara que no necesita sostenerlo todo. Dirige la atención a los laterales del cuello. Permite que se suelten, que se estiren, que se vuelvan blandos como agua quieta. Siente cómo la cabeza se asienta mejor cuando esas zonas se relajan. Ahora imagina que la cabeza y el cuello quedan suspendidos en calma, flotando. Sin peso. Sin responsabilidad. Permite que esta sensación se extienda. Que esa flotación te envuelva. Que todo se vuelva sencillo. Deja que los límites se suavicen. Que todo quede en reposo. Lleva tu atención al interior de la mente. Sin intervenir. Observa el silencio que se abre. Si aparecen pensamientos, déjalos pasar como nubes. Permite que la mente se acomode. Que se haga amplia. Espaciosa. Tranquila. Siente ahora cómo la calma se expande desde la cabeza y el cuello hacia afuera. Como una onda suave que no fuerza nada. Que simplemente existe.
como si el aire alrededor se volviera más amable. Más blando. Creando un pequeño campo de quietud. Como si todo tu entorno se adaptara a este estado. Percibe cómo el espacio que te rodea te sostiene. Sin pedirte nada. Como si el ambiente mismo colaborara en tu descanso. Siente cómo esta presencia externa te acoge, te calma, te sostiene con suavidad. Lleva ahora tu atención a la respiración. Siente cómo al inhalar se conecta la cabeza. El cuello. Y el resto del cuerpo. Como si todo respirara junto. Como una unidad. Siente cómo al exhalar cualquier pequeña tensión desciende. Se disuelve. Desaparece. Respira en este puente silencioso. Permanece ahora en la quietud. Sin esfuerzo. Sin intención. Como si el tiempo se hubiera detenido. Como si solo existiera este instante. Siente la ausencia de esfuerzo. La calma densa. Profunda. Envolvente. Deja que cualquier pensamiento flote sin importancia.
Que todo se mantenga sereno. Silencioso. Permanece así un momento más. Habitando esta calma. Dejándote sostener por tu respiración y por tu cuerpo. Ahora, muy lentamente, permite que una pequeña parte de tu atención regrese. Nota de nuevo la respiración. Siente el contacto del cuerpo con el lugar donde descansa. Siente la temperatura del aire, sin moverte aún. Solo reconociendo tu presencia física. Permite que pequeños impulsos aparezcan en los dedos. En los pies. Movimientos mínimos. Suaves. Naturales. Respira un poco más profundo. Como si todo respirara junto. Como una unidad. Siente como al exhalar cualquier pequeña tensión desciende. Se disuelve. Desaparece. Respira en este puente silencioso. Permanece ahora en la quietud. Sin esfuerzo. Sin intención. Como si el tiempo se hubiera detenido. Como si solo existiera este instante. Siente la ausencia de esfuerzo. La calma densa.
profunda, envolvente. Deja que cualquier pensamiento flote sin importancia. Que todo se mantenga sereno. Silencioso. Permanece así un momento más. Habitando esta calma. Dejándote sostener por tu respiración y por tu cuerpo. Ahora, muy lentamente, permite que una pequeña parte de tu atención regrese. Nota de nuevo la respiración. Siente el contacto del cuerpo con el lugar donde descansa. Siente la temperatura del aire. Sin moverte aún. Solo reconociendo tu presencia física. Permite que pequeños impulsos aparezcan en los dedos. En los pies. Movimientos mínimos. Suaves. Naturales. Respira un poco más profundo. Dejando que esa claridad vaya llegando. Sin romper la calma. Si tus ojos están cerrados, espera un momento más. Y cuando lo sientas natural, ábrelos despacio. Muy despacio. Trayendo contigo toda la serenidad que has construido. Permanece aquí unos instantes.
notando cómo se siente este regreso sin prisa. Sin tensión. Sin perder la calma interna. Si te ha gustado esta sesión, ¿puedes ayudarme únicamente con tu suscripción? Si lo haces, colaboras conmigo en tu propia sanación. Gracias y disfruta de tu melodía. Descansa.